Төпсән авылында яшәүсә сәйбез, өләсәйбез, Қарсәйбез, Айытқулова Сәмиға Гыйнат кызын 75 яшьлек юбилейы менән ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Кадерлебез, һиңә аяз күк йөзе, кырыс тайныклы һаулык, курай моңындай озын гомер, сикһез шатлыктар теләйбез. Сабыр холыклы, мәрхәмәтле, ярдәмсыл, кадерләрдән кадерлеһе һин. Киләсәктә лә киң күңелле, алсак йөзле, улы йөрәкле булып кал. Ходай насыйп итеп, алдагы көндәреңдә лә сәламәтлек менән гомер итергә. Балаларыңдың, ейән-ейәнсәрдәреңдең, бүлә-бүләсәрдәреңдең якты киләсәген күреп, шатлыктарына һөенеп, дөнья рәхәтлекләрен кисереп, күңел нурың менән килер көндәребезне яктыртып, кадер хөрмәттә яшә. Һин булганга дөньябыз ямле, йәнле, һинең фатихаларың менән адымдарыбыз ышаныслы, бәхетебез тулы, уйҙарыбыз яҡты. Ходай үҙеңде сәләмәтлектән, бәхеттән, күңел тыныслығынан айырмаһын. Йәшәү шатлығы һин безҙең өсөн, яҡшылығың менән өлгө һин. Ауыр саҡта һиңә таянабыҙ, безҙең өсөн һәр саҡ кәрәк һин. Һөйкөмле ҡарашың ҡояшҡа тиң, бар тормошто нурға күмәһең. Был донъяның барлыҡ хикмәттәрен бары тик һин генә беләһең. Тормошта гел ярҙам итеп тора, зирәк кәңәштәрең, йылы һүҙең, иркәләйһең, яратаһың, йыуатаһың, тыңлайһың да, аңлайһың да үҙең. Сәләмәтлек, оҙон ғүмер яҙһын, гел көләс һәм йәш бул хәҙергәсә. Күңелең һинең күтәренке булһын, һөйөнөп һәм һөйөндөрөп, мең-мең йәшә. Иң изге теләктәр менән балаларың, ейән-ейәнсәрҙәрең, бүлә-бүләсәрҙәрең. Хөрмәтле Сәмиға Гыйнат ҡыҙы, яҡындарығыҙҙың тәбрик һүҙҙәренә беҙҙең ижади төркөм дә ихлас ҡушыла. Һеҙгә сәләмәтлек, имен киләсәк, алһыу таңдар теләп, йыр бүләкте һеҙҙең тарафтарға юллайбыҙ. Рәхим итеп тыңлағыҙ, юбилейығыҙ мөбәрәк булһын. Көтә көндә әсәй балаларым, ныҡыт һалып, өҙөлөп, һағынып. Көткәнеңде белеп ваҡыт табып, беҙ ҡайтабыҙ һиңә ашҡынып. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә моңло бишек йырын. Йәшәсәй шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Изге доғаларын уҡып, әсәй аҡ теләктәр теләп оҙата. Иҫән генә бер үк йөрөгөҙ һеҙ тейеп, беҙҙең өсөн һәр саҡ ут йота. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә моңло бишек йырын. Йәшәсәй шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп.
изгелеген күреп, әсәкәем ителеп яшь сактарын, йырлай беҙгә моңлы бишек йырын, яшәсәй шатлыктарга күмелеп, балаларым изгелеген күреп, яшәсәй шатлыктарга күмелеп, балаларым изгелеген күреп.